A Asociación Zona Aberta e a Tamaruta unen os seus esforzos para facer do comercio local de Vilagarcía un referente de adaptación aos novos tempos. Ambas agrupacións asinaron un convenio para colaborar na elaboración do proxecto piloto Avanza Comercio, unha aplicación que permitirá aos pequenos negocios competir de forma conxunta contra as grandes plataformas. Mediante esta app, os clientes poderán comprar en calquera negocio a calquera hora. Cualquier persona consumidor que quiera realizar la compra a cualquier hora del día, indiscriminadamente, sin ningún tipo de carencia temporal, lo puede hacer haciendo una compra por internet, lo mismo que se puede hacer una compra por internet en cualquier plataforma. O proxecto inclúe a creación dunha cooperativa de transporte para trasladar os produtos á vivenda dos clientes. Vamos a montar una cooperativa de transporte específicamente para que, además de fomentar el comercio a través de la compra por internet, seamos capaces de fomentar el empleo de personas que tienen tremendos problemas para ser incorporados al mercado de trabajo, personas que están en riesgo de exclusión. A aplicación tamén permitirá aos clientes facer as compras na tenda física e que o servizo traslade os produtos a onde desexen en menos de 12 horas. No solamente vamos a atacar el mercado online, vamos a atacar la comodidad de comprar en tu pueblo sin necesidad de ir cargado con las bolsas ni con paquetería. As asociacións tamén teñen en conta o factor medioambiental e por iso realizarán o servizo de reparto en coches eléctricos. Destacan que o máis importante de fomentar o comercio local é que o diñeiro dos vilagarciáns quedarase en Vilagarcía. Lo que nuestros comerciantes van a gestionar económicamente se queda en nuestro pueblo. No hay una empresa que gestiona los stocks de los pequeños comercios que tributa en paraísos fiscales. Es decir, vamos a pagar, como venimos haciéndolo desde hace toda la vida, los comerciantes, nuestros impuestos en donde nos corresponde. Ambas asociacións valoran de forma moi positiva esta colaboración. Hai que adaptarse, evidentemente no se puede vender igual que se vendía hace 20 años y tenemos que llegar a acuerdos con ellos para poder unirnos, unir nuestras fuerzas y poder competir con el resto de las plataformas de venta online, que son las que realmente nos están haciendo mucho daño. O proxecto ten un custo elevado e para iso é necesaria a colaboración das administracións. Representantes de ambas asociacións reuniranse nos próximos días coa directora xeral de Comercio e co Concello de Vilagarcía. Buscan os apoios necesarios para desenvolver unha aplicación que potenciaría ao comercio local.